Fambul dɛm, una adu. Dis na Saiku John. It's exactly one after eight. As wi bin prɔmis una, as di ilɛkshɔns de gɛt klosa, wi di then and now lɛk prɔmis fɔ bring stakeholders of Sierra Leone fɔ kam diskɔs national issues. As di flyer bin dɔn go awt arawnd di wɔl, tide wi bin tɛl una se wi de invayt one of the prominent lawyers na Sierra Leone and the former ACC boss, Lawyer Ade Macaulay. So tide, i de wit wi na ya fɔ tɔk bɔt very, very important issues, issues dɛm we una sɔpoz fɔ no, especially regarding the ECSL, di ilɛkshɔns we de kam. Bɔt bifo wi go fɔda, a jɔs want fɔ mek wi gɛst introdyus insɛf. Over to you, sir. You are welcome. Hello? Yes, good afternoon, good evening, fambul dɛm we de wach. Yɛs, yu de gɛt mi? Yɛs. Hello? Yɛ, yɛ, a de gɛt yu. Yu de gɛt mi naw? Yɛs. Oke. Oke. Good evening, good afternoon, fambul dɛm we de wach ɛn lisin to dis program. Mi na Ade Macaulay, a lawyer, a barrister, a legal practitioner, and a public interest litigator, a member of the All People's Congress Party, and also the deputy campaign manager for the Samura 2023 Western Area region. Oke, thank you so much. Lawyer Macaulay, wi dɔn si yu twit dɛm. Yu dɔn de twit a lot bɔt wetin de apin within the ECSL regarding fɔ mek dɛn rilis sɔm very important data and information we go, lɛk, we na nɔmal tin we ECSL sɔpoz fɔ du. So fambul, kam tɛl fambul dɛm rili wetin de apin, wetin de go ɔn. Wɛl, fambul dɛm, a disayd fɔ tek ɔn soshal midia fɔ bring to the wider public their attention some of the things dɛm we wi na di APC gɛt kɔnsan ova regarding the conduct of ECSL and the chairman of ECSL regarding the electoral management process. Yu no, fɔ lɛ yu gɛt ɛni credible ilɛkshɔn na ɛni kɔntri, di credibility gɛt fɔ kɔmɔt from the electoral management body and also from the head of that particular body de. Ɛn di credibility de kɔmɔt from the behavior of the ECSL itself and the head. If you are transparent in the sense that you make the public aware of steps dɛm we yu intend fɔ tek with regards to the election and bring on board political parties dɛm we na dɛm na di end users of the product we ECSL de, and the product and services we ECSL de provide. Dɛn if yu fel da tɛst, dɛn pipul go gɛt very difficult, yu no, situation where dɛn nɔ go biliv di ECSL bikɔs by their conduct, dɛn lack credibility. And this brings me to one of the prominent issues we na di voter register. The voter register significant in many ways. Wan, i de stɔp fraudulent activities during the electoral process. That is when you get a comprehensive and credible voter register, i de privɛnt pipul dɛm frɔm, wan, double voting, we i dɔn vot, i go, i kam bak fɔ kam vot. And secondly, i de ensure se pipul we nɔ rɛjista fɔ vot nɔ go vot. And thirdly, Di vota rɛjista ɔlso na a tul fɔ sensitize the public, the electorate on where dɛn go ebul fɔ vot on election day. In the past, wi dɔn si sityueshɔn we sɔmbɔdi gɛt in vota ID kad, we i go na di votin sɛnta, i prizɛnt in ID kad, dɛn se, "Nɔ, yu nem nɔ de na di rɛjista." It's too late to dɔn bikɔm disenfranchised from exercising in constitutional duty fɔ tek pat ɛn have a say in udat go bi. Way mek i gud is that if a go ɛn chɛk if, tek fɔ ɛgzampul, dɛn dɔn pul di vota ID rɛjista frɔm las wik. A chɛk mi vota fɔ mi nem. A nɔ si mi nem na di rɛjista. A ebul go to ECSL ɛn se, "Luk mi kad. Bɔt mi nem nɔ de na una rɛjista." Ɛn ECSL gɛt inɔf tɛm fɔ kɔrɛkt da ɛrɔ ɔ anomaly de. Bɔt if yu want fɔ tek di rɛjista, yu put am ɔnda bed, yu kip am de, yu sidɔm pan am, yu se yu de sɔfoket am, yu de wet te 2 dez to di ilɛkshɔn, na in te yu de pul am. Dat de nɔ go lɛf anyone in any doubt that yu gɛt intɛnshɔn fɔ du bad tin. Na in mek yu de kip da vota rɛjista de, bikɔs if yu nɔ gɛt intɛnshɔn fɔ du bad tin, i nɔ kɔst yu ɛnitin fɔ pul da vota rɛjista de gi wi. And in the past, wi dɔn gɛt NEC, as it then was, pɔblish vota rɛjista 2, 3 mɔnts bifo ilɛkshɔns. Wi nɔ wan de gɛt plaba fɔ NEC, naw ECSL, fɔ pɔblish vota rɛjista. Na di fɔs tɛm dis wi de gɛt da plaba de bitwin political parties, the citizen on one hand, and NEC or ECSL on the other hand. Oke, thank you so much for this. Bɔt way, wetin na di kɔz fɔ dis dile? A wish a fɔ ebul fɔ tɛl yu. A nɔ go ebul fɔ tɛl yu da wan de, ɛksɛpt a spɛkyulet. And if I am to speculate, I can give only two reasons why. One, it is possible that sɛns kɔz in the sense that probably NEC nɔ ebul fɔ put togɛda di vota rɛjista yet, which I doubt very much. Secondly, the other speculation is that dɛn gɛt intɛnshɔn fɔ ple yuki-yuki with the elections. Oke, so, bɔt una dɔn tek am ɔp. Second, the suspicion is that dɛn mɔs gɛt intɛnshɔn fɔ ple yuki-yuki with the elections. Oke, a dɔn gɛt dat. Dɛn de kip di vota rɛjista. Oke, a dɔn gɛt dat. Thank you so much. Bɔt wetin a de tray fɔ aks naw, as a political party, di men ɔpozishɔn na di kɔntri, una dɔn tek ɔp dis ishu wit NEC and other important stakeholders? A go tɛl yu se wi dɔn rayt not less than three letters to NEC raising the issue of the publication of the voter register. One of the letters dɛn we wi rayt fɔs was on the 23rd of March. Yu gɛt anɔda lɛta we wi rayt on the 22nd of March. And lately, Lawyer Afrikino Sorie Sesay, we na in na di legal adviser to di pati na di NAC, di National Executive, dɔn rayt a lɛta to ECSL demanding the publication of the voter register. I am a member of the PPLC, that is the Political Parties Liaison Committee, we made up of members of all political parties, ECSL, security forces, you know, partners in the electoral process. Wi ɔl de insay de. A dɔn de de on two occasions we Dr. Richard Konteh dɔn rikwɛst in everybody's presence the publication of voter register. Ɔl i de gɛt in riply is that wi go pɔblish am. Of course, yu go pɔblish am, bɔt wɛn? Bikɔs di wɛn na vɛri impɔtant. Oke, thank you so much. Bɔt wetin di lɔ se? What does the law say regarding publication of the voter register? Of course, di lɔ se yu fɔ dɔn du a final revised publication of the register 6 months before the elections. But, yu no, Psycho John, lɛ wi fɔgɛt bɔt wetin di lɔ se naya. Lɛ wi tɔk bɔt best practice. Lɛ wi tɔk bɔt a practice we de bring credibility, not only to the institution of ECSL, but also to the integrity of the very person we de ed ECSL. Bikɔs a biliv se afta yanda, i go wan fɛn ɔda say fɔ go wok. Ɛn if i lɔs in credibility at this point, udat go biliv am in the future fɔ gɛt ɛni wok we gɛt fɔ du wit honesty and integrity? So, which is why wi de kɔl ɔn am se, we are at crossroads. Yu no, posterity go jɔj am, ɛn wi op se i go de on the right side of history. Bikɔs, yu no, wi dɔn si na ɔda countries aw dispute with respect to electoral issues dɔn tek a different turn. Ɛn wi nɔ want da wan de fɔ wi kɔntri, which is why we've adopted for the very peaceful measure of putting pressure on all concerned through our letters that we've written to ECSL, and also through wi media engagement dɛn, including wetin a de du so naw, fɔ bring to the attention of the public the relevant issues dɛn we currently absent in the electoral process ɛn we go bi a prɔblɛm if dɛn nɔ kɔrɛkt dɛn ASAP. Okay, thank you so much. And also, naw a biliv se wi gɛt international, lɛk wi gɛt international partners, and these people are very important as well. They play a great role because a biliv se some of them na members of certain, let's say, groups within the management of ECSL. So una dɔn rili bring dis to dɛn attention? Ɛvri tɛm wi rayt to ECSL raising concerns about the voter register, wi de kɔpi almost ɔl wi international partners we prɛzɛnt na Sierra Leone, starting from the EU, the US, the UK, the UNDP, and many more. Wi ɔlso de kɔpi certain credible CSO dɛn we gɛt a mandate in election matters. So if na fɔ engage, wi dɔn engage the international community through being copied and also on a one-to-one basis, bikɔs wi biliv se na tru engagement wi go ebul fɔ resolve peacefully and to everybody's satisfaction issue of electoral processes we wi gɛt. Okay, thank you so much. Bɔt dis sem concern we una gɛt, bikɔs a biliv se if dɛn nɔ rilis dis rɛjista, i de afɛkt not only una, a biliv se it will also affect the ruling party. So dɛnsɛf dɔn rez similar concern, ɔ na una nɔmɔ rez such a concern? Na wi nɔmɔ dɔn rez di concerns. Make no mistake about it. ECSL and the chairman of ECSL de under the spell of the government. I'm sure that the ruling SLPP party de gɛt di information we dɛn want as and when dɛn want am. Hence the reason why yu si se they've been very silent on an issue we wi fil se dɛnsɛf fɔ dɔn jɔyn wi fɔ advocate fɔ. Okay, but so far, of course, a no se, well, there are so many alliances, bikɔs wi ɔndastand wi gɛt COP dɛn, wi nɔ no wɛda una dɔn finally du an alliance. But I was about to ask whether na only di APC de rez dis concern ɔ ɔda opposition parties dɛn bak equally de rez di sem concern. I think I missed that. Yu kin ebul fɔ ripit yusɛf bak, plis? Oke, a no se di internet. Oke, sɔri. Wɛl, yu no nɔmɔ naw, Lɔya Ade Macaulay, wi bin de tɔk wit am, bɔt oke, i dɔn kam bak. Wetin a de tray fɔ se, a se wi gɛt several political parties, even though wi no se, hello, i dɔn go bak. A tink issues dɛn de na Freetown with the internet also. Yu de yɛri mi naw? Can you hear me? I still experience some technical hitch. Oke. Oke, yu de yɛri mi naw ɔ i stil nɔ oke? Oke, fambul dɛn, una we de lisin ɛn wi de aks una fɔ share ɛn dɛn una wɛlkɔm egen. Yɛs. Oke, wi dɔn gɛt Lɔya Macaulay egen. Yu de yɛri mi naw? Oke, fambul dɛn, lɛk a bin de tɛl una jisnɔ, wi bring Lɔya Ade Macaulay fɔ kam diskɔs very important issues dɛn we di ɔl pipul. Oke, a de gɛt yu naw. Oke. Yɛ, yɛ. A bin de jɔs tɛl fambul dɛn se wi bring yu kam fɔ diskɔs dɛn very important national issues we gɛt fɔ du wit di elections, ɛn dɛn una de raise a concern regarding the voter register ɛn ɔda issues dɛn we ECSL sɔpoz fɔ du, we as pa wetin yu se, dɛn de either renege ɔ dɛn de drag dɛn fut fɔ comply wit wetin dɛn sɔpoz fɔ du. So anyway, a bin de tray fɔ aks wɛda na di All People Congress nɔmɔ de raise dis concern ɔ ɔda political party dɛn, dɛn ɔda pati dɛn equally gɛt di sem concern we una gɛt. Wɛl, ɔda pati dɛn equally de raise di sem concerns we wi gɛt. Well, as you know, we are the biggest party in the country. We are the biggest opposition party in the country. So yu go ɛkspɛkt se wi yon vɔys go bi louder than others. But yes, ɔda political parties dɛn dɔn de raise di sem issue. Oke. Oke. So wi no egen, una bin de tɔk bɔt di ID cards. Da prɔblɛm de, una dɔn resolve am? Well, it is not about resolving the problem of the quality of the ID cards. And if yu kam naw ɛn se yu de stik pan da issue de se dɛn fɔ go reproduce better quality ID cards, then you run the risk of interfering with the very calendar of the elections we yu de tray fɔ push fɔ mek i apin. So I think we've been very reasonable in monitoring the process, but also for being amiable, you know, to tins dɛn we, even though nɔ rayt, bɔt nɔ go afɛkt, you know, significantly the ability of the election fɔ bi free, fair and credible. Oke. So, wɛl, so wetin una fil se una go ebul mitigate naw dɛn concerns dɛn, lɛk di repercussion of using da ID card we sɔmbɔdi nɔ de si in fes clearly ɔ sɔntin? Una fil se una go ebul go into that without having problems, ɔ di prɔblɛm dɛn we una foresee nɔ de arise, ɔ una dɔn fɛn we fɔ mitigate am? Wɛl, ECSL dɔn gi wi di kɔmfɔt se, nɔ fɔgɛt se di voter register we di ECSL staf gɛt fɔ gɛt, i de de na a tablet, an iPad. Ɛn also, wi de ɛkspɛkt se di voter register we dɛn gɛt fɔ gi to di parties, we wi gɛt fɔ print ɛn put na a booklet, we wi go gɛt na each and every polling station, wi go gɛt di foto of di individual we de na di rɛjista. Jɔs lɛk i bin apin in 2012 and 2018, we na a full-blown colored photo of the individual yu gɛt na di rɛjista we di ejɛnt dɛn de yuz. So ivin if yu kam wit a blurred voter ID card, wi kin ebul luk at yu fes ɛn luk at wetin wi gɛt bifo wi, we na colored, ɛn wi go tray fɔ se yɛs, bɔt ivin do wi nɔ de si di fes properly on dis, bɔt di nem ɛn di ditel dɛn we de ya, na in de na wi rɛjista we wi ol, ɛn also yu we tinap bifo wi, yu fes mach wetin de na di rɛjista. So those are the issues dɛn we dɔn allay some of the fears regarding the quality of the register. Oke, thank you so much. Bɔt yu nɔ fil se that is more or less risky? Fɔ ɛgzampul, wi de tɔk bɔt, lɛ wi se sɔmbɔdi wan ple games in the provinces, fɔ ɛgzampul, lɛ wi se na di bɔda bitwin, lɛ wi se Kambia to Guinea ɔ Falaba to Guinea ɔ Kailahun ple games. Aw sɔmbɔdi go critically ebul luk at dɛn tin dɛn de, dɛn ID kad in order fɔ privɛnt frɔd frɔm apin? Wɛl, wi gɛt infɔmeshɔn se di SLPP, I mean, these are just allegations, that they ferried a lot of people from Liberia and Guinea fɔ kam rɛjista, ɛn dɛn pipul dɛn de we dɛn fɛri fɔ kam rɛjista, nɔ gɛt fɔ kam igen fɔ kam vot, and that dɛn gɛt di intɛnshɔn of using the voter ID cards of dɛn pipul ya fɔ mek pipul dɛn nɔ dɔbul vot. Bɔt a go tɛl yu se we are going to be extremely vigilant, more than an eagle's eye on that particular day. If yu gɛt ɛni intɛnshɔn fɔ rig elections, you are best advised that you don't try it because you'll be found out. Oke, thank you so much. Fambul bɔku man de aks udat wi gɛt tide, ɛn a jɔs want fɔ rimaynd una se, wan, a jɔs want fɔ wɛlkɔm una once more, especially di wan dɛn we jɔs jɔyn wi. Ɛn tide wi gɛt Lɔya Ade Macaulay, one of the APC lawyers and one of the prominent lawyers na Sierra Leone, and the former ACC boss. Wi gɛt am tide, ɛn i de klia satin issues. Wi de diskɔs bɔt satin issues regarding the ECSL. So, Lɔya Macaulay, a wan kam to yu tweet naw. A tink dis na ya issues dɛn de. Most tɛm yu de yuz yu Twitter fɔ pas ɔn infɔmeshɔn ɛn fɔ rez concerns. So a gɛt wan bifo mi ya. A go rid am dayrɛktli, ɛn dɛn so yu go ebul fɔ klarifay issues. Dis risɛnt post we yu sɛn, yu se, "We the people will not allow ECSL and Konneh and their paymasters to take us to the slaughterhouse with our eyes blindfolded. ECSL, 3 weeks to elections, has refused: one, refused to publish the voter register," we wi dɔn jɔs tɔk bɔt, dan a biliv se wi dɔn ɛgzɔst am. Ɛn dɛn tu, yu se refuse to show us who developed the tally software. So wetin na di impɔtans ɔf dis fɔ pɔblish di tally software? Ɛlo? A tink se wi A tink a nɔ gɛt yu, yanda. Yu go pliz ripit yu kwɛstyɔn egen, pliz? Yɛ, yɛ. Oke, lɛk a bin de go tru yu Twitter feeds. Lɛk, oke, yu rez kɔnsan. Wi dɔn tɔk bɔt di vota rɛjista we una se ECSL nɔ, dɛn rifyuz fɔ pɔblish am. Na ɔlmos naw, ɔlmos how many weeks? 3 weeks to elections. Bɔt dɛn yu ɔlso tɔk bɔt di tally software. Yu se dɛn nɔ pɔblish am as wɛl. Divɛlɔpa, una nɔ no. Ɛn a se way i impɔtant fɔ mek una no. Well, it is important fɔ mek wi no, lɛk di Russians ɛn di Americans, dɛn kin ɔlwez se in the engagement, "We trust, but we have to verify." And that is the issue here. Wi tek fɔ di wɔd se di software ɛn tally system we dɛn dɔn bil, wi nɔ no udat bil am, is safe. Aw sef, wi nɔ no. So wi want fɔ verify if i sef. If mi na a programmer we de divɛlɔp program ɛn rayt software programs, a ebul fɔ drɔ ɔp a program whereby if dɛn input a certain political party dɛn figures into the tally system, di tally system go automatically du additions or subtractions without anyone picking it up, bikɔs di pɔsin we de du di, yu no, feeding of the information, we de tayp, we de populate ɛn generate di infɔmeshɔn, we de tayp di rayt tin. Bɔt di program itself, we i de turn around the input and absorb am inside the system, go redirect insɛf and give out numbers dɛn we dɛn dɔn program am fɔ give out. Fɔ lɛ wi ensure se dat nɔ apin, wi nɔ go into an election in which we are doubtful. Wi de aks dat dɛn gi wi access, supervised access to the tallying system, the ECSL IT system, fɔ mek shɔ se it is foolproof, it is fraud, you know, prevented. Oke. We cannot have a situation where we go into elections having access to the very program we wi gɛt fɔ yuz fɔ du tallying and transmission of results. Okay, thank you so much. And then you also touch on something like, again, a de wach yu post based on dat de yu clarify fɔ fambul dɛn. And then you also say dɛn refuse fɔ tɛst dat software de in the presence of all political parties. So is this the tradition? It is the tradition. In fact, in the past, dɛn nɔ jɔs de kɔl political parties at the point we dɛn dɔn develop the software. Even in the process leading to the procurement of the vendor of the software. Na ɔl politicians dɔn gri on udat we dɛn fil se credible enough fɔ build up the system fɔ dɛn. That again does help in terms of securing and enhancing the credibility of ECSL and the leaders of ECSL. But if everything about ECSL now na secret, then it's very worrying for us. Okay, thank you so much. And then a biliv se wi go want fɔ lɛ yu exhaust dɛn pɔynt dɛn we yu rez, bikɔs na yusɛf bin rez dɛn so dat fambul dɛn go actually no wetin na una yon concern ɛn dɛn go fully ɔndastand. Bikɔs as a de tɛl fambul dɛn, a de wit Lawyer Ade Macaulay, we na one of the lawyers dɛn fɔ di All People Congress ɛn na one of the prominent lawyers na Sierra Leone ɛn na former ACC boss. Ɛn yu se yu na one of the campaign managers na Western Area, rayt? Yes, deputy campaign manager for Samura 2023, okay, presidential campaign. Oh, okay, okay, yeah. So na a very gi una live. Dat na di latest concern we di All People Congress Party gɛt. Na in Lawyer Macaulay de tɔk to una, so i de ɛksplen abawt. So yu se also, lɛk, una gɛt, lɛk, dɛn ɔl again refuse fɔ tɛl una udat na di vendor we de print dɛn ballot papers dɛn. Nɔbɔdi nɔ tɛl wi udat na di vendor we de print di ballot papers. Nɔbɔdi nɔ tɛl wi ɔmɔs ballot papers dɛn procure. Nɔbɔdi nɔ tɛl wi wɛn dɛn de kam. And in the past, and I still remember as early as 2007, a rimɛmba we Solomon Berewa as candidate then for the SLPP go na Lungi together with Ernest Bai Koroma and other of the supporters dɛn fɔ go risiv di ballot papers, fɔ verify how many pallets of the ballot papers dɛn kam and how many ballot papers each pallet contain. And not only that, usay dɛn de go stɔ dɛn, how secure it is, udat gɛt access today, how do we all secure it in a way we wi no se nɔbɔdi nɔ de go de overnight fɔ go opin am ɛn pul ballot papers dɛn for stuffing of ballot papers, as has been used in certain parts of the country. So, it is not new. It is not an unreasonable demand that the ECSL subject itself to integrity tests and questions, but this particular chairman, Mohamed Konneh Konneh, dɔn pruv very recalcitrant fɔ opin ɔp ɛn subject insɛf to scrutiny. But scrutiny he will be subjected to, because it is our right as Sierra Leoneans to protect the constitutional, it is our right as Sierra Leoneans to protect the constitutional governance of the state. Ɛn ɛnibɔdi we want fɔ destroy da governance system de, wi mit wi de wet fɔ am bikɔs wi nɔ go aksɛpt am. Oke, thank you so much. Lɛ a jɔs go na di messages, wi Facebook messages. Wan Abdullahi Kamara se, way una ripɔt dis mata so let? Yu fil se una let fɔ ripɔt, fɔ rez ɔp dɛn issues dɛn ya? Saiku John, lɛ a jɔs go bak to mi Oke, fambul dɛm, as wi de gi Lɔya Ade Macaulay sɔm tɛm fɔ go tru sɔmtin ɛn kam gi wi certain information, a wan rimaynd una se wi gɛt Lɔya Ade Macaulay, one of the seasoned lawyers dɛm na Sierra Leone, ɛn na di former ACC bɔs. Ɛn wi gɛt am tide na ya fɔ diskɔs. I de wit wi fɔ diskɔs issues dɛm we related to di ECSL. Oke, a tink wi dɔn gɛt am naw. Yu oke naw? Yes, I'm okay now. So, ɔlrayt, so basically, this is an issue we wi nɔ rez am let o. Probably after this session, a go sɛn to yu privately di lɛta we di APC dɔn rayt regarding this particular issue, starting from the 23rd of March 2022, we wi fɔs stat fɔ rez dis issue formally. Bɔt informally, wi dɔn de rez dis issue frɔm February. Bɔt formally, wi rez am on the 22nd of, the 22nd of, the 23rd of March, wi rayt a lɛta. April 19 or so, wi rayt anɔda lɛta to ECSL. And on the 22nd of May, the legal advisor to the National Advisory Council of the Committee of the APC, NAC, Africanus Orisi, rayt a lɛta before Action requesting access to ɔl di issues ya. So nɔto se wi nɔ dɔn de engage ECSL on dis. So wi dɔn de engage. In fact, wi gɛt wetin wi kɔl PPLC, we na di Political Parties Liaison Committee, we made up of ECSL, representative from all the political parties, the police, one or two CSOs dɛm we de dil wit election matters. Na de wi fɔ go, wi sidɔm, wi dil wit ɔl di issues ya we a de tɔk bɔt so naw, bikɔs na di very reason why mek dɛn put da wan de se, luk, fɔ avoid a misunderstanding, lɛ wi gɛt a group lɛk dis we NEC, PPRC, ɛn ɛvribɔdi de interact. So if there are any questions, any concerns, wi de rez am de and they are solved. Wi dɔn tray da angle de. Myself and Dr. Richard Konteh, a dɔn present we Dr. Richard Konteh in the past 3 months dɔn aks pinpointed questions to the chairman of ECSL and also to one of in commissioners dɛm as to the publication of the voter register. All they will say is, "Oh, don't worry, we will publish it." Wi dɔn kam te to di pɔynt we lɛf 3 weeks to elections, dɛn stil nɔ pɔblish di voter register. Na in mek sɔm of wi kɔmɔt na do ɛn rez di alarm. Yu no, wi gɛt wan parable se we snek go atak frɔg na bush, di frɔg de fɛt fɔ rɔn kam na pɔblik, na di tɔng, midul tɔng. So we di frɔg de kam, de kam, de jomp, de kam na di tɔng, di snek de biɛn am fɔ kam it am. Ɛn we di pipul na di vilej si da sin de, yu de si se dɛn de go fɔ dis. Mek wi as political parties dɔn bigin fɔ rez these issues publicly so that the public go become aware of the concerns we wi gɛt, ɛn dɛnsɛf go no exactly that ivin dɛn yon rayt fɔ vot de at stake, bikɔs ɛniwan pan wi we dɔn rɛjista fɔ vot kin go na voting booth. Yu se, "Here we go, this is my vota kad, dɛn luk at di vota rɛjista, dɛn se, "O, padi man, yu nem nɔ de na ya. So wi nɔ go alaw yu fɔ vot." So na in mek wi de rez di ishu ya fɔ ɛvribɔdi. So this should not only be a concern for the APC, but it is also should be a concern for all well-meaning Sierra Leoneans dɛn we want fɔ ɛksasayz dɛn franchise ɛn we want fɔ si dis wi democracy mature ɛn mature, rich a pɔynt we wi de trɔst wi institutions dɛn. Okay, thank you so much. Fambul dɛn, una we jɔs jɔyn wi, wi de tɔk to Lɔya Ady Macaulay, a former ACC boss and then a senior lawyer na Sierra Leone. Ɛn wi de tɔk on ECSL. Dɛn de rez kɔnsan. Dɛn se ECSL rifyuz fɔ pɔblish di vota rɛjista, ɛn dɛn bɔku dɛn, yu no, dɛn. Bɔt lɔya, a si egen in the same tweet, yu se dɛn nɔ gri fɔ mek una ɔdit dɛn sɔftwia, lɛ dɛn ɔdit am. Di ECSL chiaman dɔn de on rɛkɔd fɔ se i nɔ go alaw ɛnibɔdi fɔ ɔdit di electoral management system. I mean, if yu nɔ gɛt ɛnitin fɔ ayd, way yu nɔ de alaw lɛ pipul dɛn luk at am? I mean, in 2018, di NEC open up the whole system in a supervised fashion to all political parties and international partners fɔ kam si fɔ dɛnsɛf se dis electoral management system we wi dɔn bil na a system we credible, we nɔ gɛt ɛni hidden tools fɔ cheat or, you know, disadvantage any one of the political parties or favour any one of the political parties. So if yu nɔ gɛt ɛnitin fɔ ayd, way yu de ayd dis patikyula tin? And I will tell you, Mr. Konneh is playing a brinkmanship. Oke, yɛ, fambul dɛm, a tink wi de strɔgul a bit wit di, a biliv se intanɛt frɔm Freetown, na in mek di layn de go on and off. Yu de yɛri mi? The political parties. Mi de yɛri yu. I don't know if yu de yɛri mi. Yɛ, yɛ, yɛ. A de yɛri yu naw. Di layn bin de jɔs go. So as political parties and international partners will eventually have access to that system and audit it for all it is worth. I mean, this is a challenge to Konneh, the chairman of ECSL. If yu nɔ gɛt ɛnitin fɔ ayd, open up the system for audit, just like how all your predecessor dɛm dɔn open up the system for audit. If Christiana Thorpe du am, Nfa Ali du am, all the previous holders of that office dɛn du am, way yu de insist se wi, the people, the political parties, international partners, nɔ fɔ ɔdit am? Oke, it means se yu gɛt sɔntin fɔ ayd. Yeah, lawyer, let me just ask you again this other question. Fɔ alaw pipul dɛm fɔ ɔdit, for example, ɔ fɔ du ɔl wetin yu se so, is it discretional or it is a mandate? Lɛk di lɔ se dɛn fɔ du am, ɔ di lɔ jɔs se, oke, na di discretion of in di election commission bɔs? When it comes to matters of integrity, lɛ wi fɔgɛt about the issues of legality. If yu na pɔsin we gɛt integrity, we nɔ gɛt ɛnitin fɔ ayd, yu nɔ de go ayd biɛn di... Nɔ, Lɔya Macaulay, naw, wɛl, naw yu dɔn si se una dɔn tɔk, lɛk yu se so, una dɔn tɔk for the past month, lɛk natin nɔ apin. So now it's like, again, wi nɔ go tu bɛn on, lɛk sɔmbɔdi we gɛt integrity ɔ ɔda tin. Sɔm pipul dɛm, wɛl, a nɔ de se dis man nɔ gɛt, bɔt sɔm pipul dɛn nɔ kia abawt, dɛn nɔ put wet, heavy weight on integrity. So therefore, yu de aks egen, wetin di lɔ se? Does the law, lɛk, demand, aks dat se, oke, dis pɔsin dɛn fɔ du dɛn tin ya, dɛn fɔ alaw una fɔ, oke, of course, dɛn fɔ pɔblish di vota rɛjista, dɛn gɛt a stipulated time, ɔ fɔ mek una ɔdit egen di sɔftwia? Of course, the law require the ECSL bɔs fɔ mek pɔblik the revised voter register. I believe it's section 13 or so of the Public Elections Act, we inklud yu nem, yu adrɛs, ɔl yu identifying details. The law require dat de 6 months to election. But again, as I say, we have matters of law, then we have matters of practice. You know, and the practice in the past, and this is based on international standards, is that yu fɔ opin ɔp to scrutiny. Nɔ fɔgɛt se ilɛkshɔn biznɛs na biznɛs we gɛt bɔku dawt insay am. Fɔ lɛ pipul nɔ gɛt ɛni dawt in yu, yu gɛt fɔ opin ɔp to scrutiny. If yu nɔ gɛt natin fɔ ayd, there is nothing wrong to being open to scrutiny. Why the current ECSL management de rifyuz fɔ be scrutinized is beggars belief. Ɛn di mɔ dɛn du dat, di mɔ di pɔblik de bikɔm suspicious, tɛnshɔn de ay na di kɔntri. I mean, today alone, a gɛt pas 50 phone calls from concerned citizens asking question, why dis man so stubborn se i nɔ go pul dis vota rɛjista we a tink se wi de rifyuz fɔ pɔblish di vota rɛjista. Okay, thank you so much. Okay, lɛ wi se, lɛk a de se, a dɔn gɛt more than 50 people calling. Yes, go on. Yɛ, di layn, yu layn de kam lɛk on and off, on and off. Okay, so yu de gɛt mi naw clearly, rayt? Oh, okay, okay. Mek a gi yu dis. Yɛs. Mek a gi yu dis, Saiku John. Let me play the devil's advocate. And if I were in court, this is how I would argue it. That in as much as the law nɔ require the chairman of NEC, of ECSL, fɔ alaw the audit of the system, fɔ gi infɔmeshɔn as to usay dɛn procure balɔt, how many balɔt dɛn print, usay dɛn de kip dɛm, aw dɛn de distribyut dɛm. Even though di lɔ nɔ specifically se na so yu fɔ du. Bɔt di lɔ se di ECSL chiaman fɔ kɛri awt in wok with credibility and integrity, without fear or favor. And credibility and integrity involves you subjecting yourself to scrutiny. So mi go argue se, yɛs, di lɔ rikwaya am fɔ sɔbjɛkt insɛf to scrutiny. And part of the scrutiny is to have the Ɔ wi dɔn lɔs am egen. Fambul dɛm, una wɛlkɔm. Una we jɔs jɔyn wi, bɔt wi de gɛt issues wit di intanɛt. Oke, Lɔya Macaulay dɔn kam bak. Oke, kɔntinyu frɔm usay yu lɛf. So as a de se, mi go argue ɛn se, ivin do wi nɔ gɛt lɔ we clearly se yu fɔ sɔbjɛkt, yu fɔ gɛt di sistɛm audited, yu fɔ sho usay dɛn print balɔt pepa, aw mɛni balɔt pepa yu print. Wi nɔ gɛt spɛsifik lɔ we tɛl yu da wan de. Bɔt wi gɛt a jɛnɛral lɔ we gɔvan di ECSL, we se dis man we na chiaman ɔf di ECSL fɔ kɛri awt in wok without fear or favor, ɛn i gɛt fɔ bi sɔmbɔdi with credibility and integrity. So part of the test for determining whether he is credible and has integrity is for him to subject himself to scrutiny by the public and political parties. So a go se, stretching it, being a devil's advocate, arguing it in a very liberal manner, that the lɔ rikwaya am fɔ sɔbjɛkt insɛf to scrutiny, ɛn pat ɔf dat scrutiny de involves the auditing of the NEC electoral IT system and also the protocols dɛn we dɛn dɔn put togɛda fɔ rɔn dis ilɛkshɔn in terms of usay dɛn de kɔnt, aw dɛn de transmit election results from the polling centers to the district, from the districts to the regions, from the regions to the national. Ɔl dɛn granular stages ya, na stages dɛn we wi gɛt fɔ go tru. And you know why? We yu dɔn gɛt a collation of all the numbers of votes, na di Yɛ, a tink se wi stil de gɛt issues. Yu dɔn gɛt a collation and tallying of all the votes at center level. Dɛn di sɛnta de pas ɔn di nɔmba dɛn we dɛn gɛt to di distrikt. Di distrikt in turn de tali ɔl di sɛnta dɛn, di nɔmba we dɔn kam frɔm di sɛnta dɛn. Oke, fambul dɛm, wi dɔn lɔs am egen. Di intanɛt, a biliv se na Sierra Leone, Freetown, i nɔ tu oke. Oke, i dɔn kam bak. Yɛ, a tink a si lɛk yu de a bit strɔgul wit di intanɛt. I de kam on and off, on and off. Yes, it's raining here, but lɛ a jɔs tray fɔ finish mi thought train na ya. So basically, we di distrikt dɔn gɛt di various figures dɛm, we di distrikt dɔn gɛt di various figures dɛm frɔm di sɛnta dɛm, dɛn dɛn collate ɛn ad ɔl di sɛnta dɛm we de na da distrikt de, dɛn pas am ova to di rijɔn. Di rijɔn sɛf de put togɛda ɔl di nɔmba we dɛn risiv frɔm ɔl di distrikt na da rijɔn de, dɛn pas am to di nashɔnal. We yu dɔn go tru dɛn granular stages dɛn de, mek a si aw ɛnibɔdi go kam fɔ kam tif ɛnibɔdi in vot dɛm. Bikɔs bay di tɛm wi de rich ɔp, wi we de na di bɔtɔm dɔn no udat win, udat nɔ win ilɛkshɔn. So ɛnibɔdi we intɛnd fɔ rɔnawe frɔm da kayn prosɛs de, na sɔmbɔdi we dɔn plan yuki yuki, ɛn wi nɔ de aksɛpt am. Oke, so bɔt, bikɔs di lɔ rikwaya se, di lɔ sɛkshɔn 51 ɛn 91, 92 rikwaya se wi fɔ go tru da prosɛs de. Oke, thank you so much. Dɛn go ɔndastand wetin de apin. Bɔt lɛ wi se naw, at least, wɛl, Konneh in behavior or in conduct by refusing to mek dɛn tin ya pɔblik at this time, especially we na 3 weeks to elections. Una dɔn no se, oke, i dɔn create some doubt in your minds. And then, but as a political party, wetin una dɔn du naw? Wetin na di safeguards fɔ protɛkt una yon vot dɛm we dɛn pipul dɛm gɛt fɔ vot fɔ una? We are going to be extremely vigilant, ɛn wi de count on the general public fɔ also be extremely vigilant. Na fɔ opin yu yay, as dɛn kin se, lɛk mawntin flat fut, klin yu yes fɔ lisin to af-af tin dɛm. Bikɔs di we we dis kɔntri de go, wi dɔn tek di rɔng dayrɛkshɔn. Ɛn di onli we we wi ebul fɔ chenj di downward trend we dɔn de kɛri ɔn na dis kɔntri, na fɔ mek shɔ se wi gɛt credible elections. And if wi gɛt credible elections, Saiku John, a go assure yu se Maada Bio is a goner on the 24th of June 2023. In 3 weeks' time, Maada Bio will be gone because the people of this country will vote him out overwhelmingly. Okay, thank you so much for that. So now, like, does it mean, bikɔs naw yu se, oke, yu dɔn kɔl ɔn pipul dɛm fɔ bi vigilant. Wɛl, so dis go dɔn insinuate se if Kɔnɛ nɔ du wetin una se on time, una stil go into elections. So am I correct? Mr. Saiku John, a nɔ de in di pozishɔn fɔ mek da kɔl de. Oke. I am not a member of the National Executive of the All People's Congress. I am not a member of the National Advisory Committee, we na di second highest decision-making body of the party. Dat ɛnibɔdi we lɔv Sierra Leone, we want the peace and unity of this country, we want dis kɔntri fɔ divɛlɔp, we nɔ want tek wi bak to the dark days, go mek shɔ se wi gɛt free, fair and credible election. And if that means opening up to scrutiny, publishing voter register ahead of the polls, so be it. Bɔt dan de go bi di minimum that we expect of the ECSL. Okay, thank you so much, Lawyer Ade Macaulay. We really appreciate you. We believe, we hope and pray that the internet go stable for the few more minutes we wi lɛf wit. Naw, how prepared is the APC for these elections? We are very prepared, and it is part of the preparedness we wi de exhibit so by calling out the ECSL. Uh-oh, wi dɔn lɔs am egen. Lɛk i bin kɔmplen earlier on se i de ren na Freetown. A biliv se dat de afɛkt di intanɛt. So na in mek i de kam on and off, on and off. So, bɔt i go kam bak. Wi go bring am egen on air we i sɛtul dɔŋ. Bɔt lɛk fambul dɛn, as unasɛf sɛf dɔn yɛri, Lɔya Ade Macaulay bin de ɛksplen bɔt kɔnsan we dɛn di APC gɛt regarding dɛn se the head of the ECSL, dat di head of the Electoral Commission, we na Mr. Konneh, i de rifyuz, i stil de rifyuz fɔ pɔblish di vota rɛjista. I nɔ de alaw, i nɔ alaw it egen fɔ lɛ di pɔlitikal pati dɛn ɔdit di sɔftwia ɔ di IT manejmɛnt sistɛm. Ɛn i dɔn rez sɔm vɛri, vɛri impɔtant tin we gɛt fɔ du wit, yu no, di ilɛkshɔn we de kam. So egen, una dɔn yɛri we a aks am wɛda if di APC go go into elections, ivin if Konneh rifyuz fɔ du dɛn tin ya, bɔt i se i nɔ de in di pozishɔn lɛk fɔ mek ɛni proklameshɔn on dat, wɛda dɛn go go ɔ nɔt, dan de lɛf wit di ay bɔdi within di APC fɔ disayd. Bɔt egen, a bin de aks Lɔya Ade Macaulay as well. A aks am bɔt, wɛl, how prepared they are. I se, wɛl, di APC, dɛn pripia, na in mek sɛf dɛn de ol di NEC to account fɔ du satin tins we dɛn sɔpoz fɔ du. Bɔt unfortunately, wi dɔn lɔs am fɔ naw bikɔs a biliv se di intanɛt de ambɔg, i se i de ren na Freetown. So, bɔt fambul dɛn, una kɔntinyu fɔ wach wi ɛn una kɔntinyu fɔ shia di links so dat mek wi gɛt as many people as possible fɔ wach di program. Bɔt wi de bring egen, tumara wi gɛt Dr. Richard Konteh fɔ kam ɛn tɔk on nashɔnal ishu dɛn egen. Ɛn dɛn a biliv se Wɛnsde wi gɛt Charles Francis Margai, leader of the PMDC, fɔ kam tɔk egen on sem national issues about the elections. Bikɔs yu no se rayt naw, Sierra Leoneans dɛn, like, you have been bombarded with, well, you know, campaign messages, ɛn politicians dɛn de go na una homes, na una villages, sɔm man na house to house campaign i de du fɔ kɔnvins una, fɔ mek una vot fɔ dɛn. So egen, afta dis program, wi gɛt fɔ gɛt DJ Bass, one of the legend as well of the DJs dɛn na Sierra Leone, we dɔn host a lot of people, dɔn prich about peace, Yu dɔn tɔk to yut dɛn, yɔŋ pipul dɛn fɔ bi kɔnshɔs ɛn dɛn, lɛk, fɔ no wetin dɛn want, aydɛntifay dɛn want. Yu dɔn tɔk bɔt lot of issues, bɔt insɛf wi gɛt fɔ gɛt am naw bay Gɔd in pawa, bay mebi afta dis program, wi gɛt fɔ gɛt DJ Bass fɔ kam tɔk. Ɛn yɛ, lɛk dis platfɔm, lɛk una no naw, for the past weeks, of course, sins 2015, i de in existence. Wi de intavyu pipul dɛn, wi de intavyu leaders, stakeholders, civil society activists fɔ tɔk on national issues. Dis na wi yon kɔntribyushɔn fɔ divɛlɔp wi kɔntri by highlighting problems and then proffering solutions. Bikɔs lɛk wetin Lɔya Ade Macaulay bin de tɔk jisnɔ, ilɛkshɔns biznɛs na a very serious business, bikɔs una de ilɛkt pipul dɛn we de kam de at the helm of affairs for the next 5 years. So 5 years nɔto 5 de, nɔto 5 minit, yu no. So na 5 gud years. So una di votas dɛn, una nid fɔ tink wisely. Una nid fɔ analayz. A bin dɔn bring na ya wan civil society activist, sɔmbɔdi we de tɔk bɔt good governance. I de advocate for good governance. Wi dɔn kam wit am na ya, i dɔn ɛksplen to una aw pipul dɛn fɔ du analysis, aw fɔ analayz, especially fɔ ebul mek an informed decision during elections, we yu go na da balɔt, wetin sɛf de fɔ da polling station, we yu dɔn go, dɛn dɔn go gi yu balɔt pepa fɔ vot. Yu no, so pipul dɛn nid fɔ analayz. Una, lɛk a kin tɛl mi pipul dɛn ɔl di tɛm se, wan, most of una, una dɔn ɛkspiriɛns difrɛn gɔvmɛnt frɔm Pa Kabbah in tɛm. Mi nɔ de go to Siaka Stevens. A nɔ de go to Momoh ɔ NPRC. A de tek frɔm di tɛm we wi gɛt dimɔkrasi. Frɔm Pa Kabbah in tɛm, most of una dɔn ɛkspiriɛns, una no wetin de go ɔn, ɔ una no wetin bin de go ɔn at that time. Una no wetin na una ɛkspiriɛns. Ɛn kam EBK, Ernest Bai Koroma, APC. Insɛf kam frɔm 2007 to 2018. Una no wetin una bin de ɛkspiriɛns. Ɛn naw frɔm 2018 to 2023, una no. So una de in a better position fɔ luk at the back, una luk at the present, dɛn una lisin to dɛn manifɛsto. Una no se, oke, dɛn wan, dɛn dɔn rul wi in the past. So ɔlman dɔn kam gi prɔmis. I jɔs tan lɛk sɔmbɔdi we wan go mared. Yu de mek ɔl kayn prɔmis. Sɔm man de mek ɔl kayn prɔmis, yu no. But in this case, una dɔn gɛt di ɛkspiriɛns. Una dɔn ɛkspiriɛns governance. Una dɔn si, una layf dɛn de. Una no aw una de fil. Na una, lɛk a kin se, na una wɛr una shu. Na una no aw ɛn usay i de ɔt una. So na based on dɛn tin ya, dɛn parameters ya, una go ebul fɔ mek una yon kɔnklushɔn, una disayd udat fɔ vot fɔ dis 2023. Bikɔs dis 2023, a biliv se na a very important elections. A biliv se all elections were important, but this one again, I believe this particular one is very, very important bikɔs na 5 years again. So if yu na 40 years, 5 years, yu dɔn go 45. If yu na 45, naw na 50 na yu de go nak so. So wɛda naw if na sɔksɛs, fayn, dat na lɔk yu dɔn gɛt. Bɔt if na retrogression bak de kam, then again, you guys like, oke, na ɔda bɔku stori. Ɛn wetin sad bɔt wi sityueshɔn na Salon, lɛk wi de si pipul dɛn de dans ɔp ɛn dɔŋ, we pɔlitishan dɛn go dans bifo una, una ɔl api, ɔ dɛn kam sing, myuzik ple. Una nɔ de go sidɔm, most of una nɔ de go sidɔm tink bɔt manifɛsto ɔ tink bɔt divɛlɔpmɛnt. Wetin una de vot fɔ? Una aks unasɛf, vot fɔ APC. Way una fɔ vot fɔ SLPP? Na these are the questions una fɔ aks unasɛf. Bɔt sɔm pipul dɛn, as lɔng as na dɛn pati de na pawa, A lɛk dɛn de day sɛf wit angri. Dɛn rɛdi fɔ difɛnd di sistɛm. Dɛn go tɛl yu, sɔm pipul go ivin aksɛpt se, yɛs, wi gri se things are hard. Wi gri se gɔvmɛnt nɔ tray. Dɛn dɔn fel. Bɔt lɛ wi vot fɔ dɛn bak. Sɔm man go ivin tɛl yu se, dɛn in that sarcastic manner, dɛn de tɛl yu se, wɛl, we sɔmbɔdi fel, yu fɔ alaw am fɔ ripit. Bɔt mi, a de tɛl una se, gɔvmɛnt dɛn arawnd di wɔl, pɔlitishan dɛn, lɛk, if sɔmbɔdi nɔ ebul fiks una prɔblɛm, di kɔntri prɔblɛm, i nɔ gɛt biznɛs fɔ du in gɔvanans. So wɛda naw na APC ɔ na SLPP, we dɛn nɔ kepebul, if they don't have the capacity, then they are not capable fɔ sɔlv di prɔblɛms, dɛn nɔ gɛt natin fɔ du in gɔvmɛnt. This is just me, to me, aw a tek gɔvmɛnt ɔ pɔlitishan, yu ɔndastand, na lɛk sɔmbɔdi, wɛda yu sabi drayv ɔ yu nɔ sabi. Bɔt yu nɔ go tɛl mi se, nɔ, a sabi smɔl. So yu nɔ de go gi yu motoka to sɔmbɔdi we sabi smɔl, bikɔs i de go kɔz aksidɛnt. So na in na gɔvmɛnt ɔ gɔvanans. Yu go ilɛkt sɔmbɔdi we nɔ no aw fɔ gɔvan, we nɔ sabi, ɛn insɛf go kam wit pipul dɛn we nɔ sabi. Dɛn naw dɛn kam rɛk di kɔntri bikɔs dɛn nɔ sabi. So una gɛt fɔ rili sidɔm ɛn tink. Bɔt sɔm man nɔ ivin no, wɛl, mebi yu aks sɔm pipul, dɛn nɔ ivin no wetin na divɛlɔpmɛnt. So dis na siriɔs ishus we a biliv se una gɛt fɔ luk intu bifo una tek disishɔns. So a tink se wi nɔ ebul fɔ gɛt Lɔya Ade Macaulay. I bin de ren ɛvili na Freetown, bɔt lɛ mi jɔs si if wi go ebul gɛt am egen. Wi go si if wi go ebul gɛt am, ɛn dɛn wi bring am bak ɔnlayn ɛn si wɛda wi go kɔntinyu di kɔnvaseshɔn. Bɔt i de ɔlmos tɛm naw to wi shɛdyul tɛm. Cycle, na di intanɛt de ple ɔp. Oke. Yɛ, so a tink se, wɛl, mebi wi go layk mebi fiks fɔ anɔda det bikɔs di intanɛt de ple ɔp. Lɛ wi du anɔda det. Yɛ, yɛ, bikɔs di intanɛt de ple ɔp na Freetown. So mebi wi go fiks anɔda det so dat wi go kɔntinyu ɛn ɛnd dis tɔpik we wi dɔn bigin. So a can sɛn to yu di lɛta, ɔl di lɛta dɛn we wi sɛn to ECSL regarding this, yɛ? Oke, oke. Probably so if una gɛt wɛbsayt, dɛn na una wɛbsayt una go put am de. Ɔ una go yuz am in una programs ɛn se una gɛt ɛvidɛns se dɔn te we APC dɔn de rez di ishus ya wit ECSL. Oke, oke. Fambul dɛm, lɛk a bin de ɛksplen to una, wi gɛt fɔ kɔl Lɔya Ade Macaulay egen bikɔs di intanɛt de gi am prɔblɛm. A dɔn, lɛk, kɔntakt, bɔt di intanɛt de stil gi am prɔblɛm. So i nɔ ebul jɔyn wi egen, bɔt wi de invayt am fɔ kam klarifay fɔda ishus dɛm we wi gɛt, we i dɔn aylayt. So mebi te wi de gɛt am bak, mebi dɛn go dɔn rizɔlv di prɔblɛms, di kɔnsans dɛm we dɛn rez wit di ECSL. Ɔ if wi go lɛt una no bay Gɔd in pawa. I go kam na ya egen fɔ kam ɛksplen to una. So ɔntil dɛn, fambul dɛm, na mi na Saiku John, ɛn a de se tata. Una tɛnki fɔ wachin. Welcome to Democracy Now!, democracynow.org, The War and Peace Report. I'm Amy Goodman. President Biden declared the U.S.-UK relationship as rock solid as he meets with British Prime Minister Rishi Sunak in London today ahead of the two-day NATO summit in Vilnius, Lithuania. Over the weekend, Sunak told reporters the UK opposes cluster munitions as a signatory to the international convention banning their use. Biden's decision to send